Ndipo muli ndine Miriam Mtambo. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wabweretsa zakudzipereka kwake pa nkhani ya ulamuliro wabwino. Bungwe la MEC ladandaula zakulephera kwa Malawi kutsatira ndondomeko zopewera COVID-19 pa nthawi ya chisokonezo cha chibwerezo. Mu nkhani zina, bambo wina wa zaka 80 wachititsa chidwi atamangitsa ukwati oyera m'boma la Chikwawa. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika za kuzipereka kwake pa utsogoleri osati kulamulira. Poyankhula pa mwambo wa lero wa mapemphero okumbukira tsiku la mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr Ngwazi Hastings Kamuzu Banda, a Chakwera ati iwo agwira ntchito ndi okhawo amene ali masomphenya ngati awo. Audrey Kapalamula walemba lipoti ili. Mwambo wa mapemphero okumbukira malemu Kamuzu Banda, yemwe adali mtsogoleri woyamba wa dziko lino, unachitikira pa manda ake mu mzinda wa Lilongwe, komwe magulu osiyanasiyana anasonkhana. Atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo anatsogolera mwambowu. Poyankhula pa mwambowu, a Chakwera anati dziko lino litha kukwaniritsa masomphenya a mchaka cha 2063 ngati lingathe kugwiritsa ntchito maziko omwe a Kamuzu adayika pa dziko lino. Iwo anatinso ndikotheka kukhala ndi dziko la Malawi lokomera aliyense, komwe anthu atha kukhala ndi mwayi opeza maphunziro apamwamba komanso ntchito za umoyo zoyenera. Iwo ati ngati mtsogoleri wa dziko lino aonetsetsa kuti akutumikira Amalawi, choncho agwira ntchito ndi okhawo amenenso ali ndi masomphenya awo. Funika ndithu kuti timlemekeze Kamuzu pomapangana tokhatokhafe kuti aa, mwina ndi bwino kulumbirirana kuti Malawi amene tonse takhala ndi mwayi okhala ndi moyo nkumapatsana udindo womatumikirana, timtumikire Malawi ameneyo munjira yakuti amene angakondwere kwambiri asakhale ife amene tili ndi udindo ayi, koma anthu ochulukitsa amene alibe udindo uliwonse, alibe dzina lililonse, alibe title iliyonse. Oyimira ku banja a Kenny Kandodo anati Mulungu adapatsa nzeru a Kamuzu Banda zomwe zidawathandizira kuyika maziko achitukuko mdziko muno poyika zinthu zosiyanasiyana zomwe zimapititsa patsogolo umoyo wa Amalawi. A Kandodo anakumbutsa boma za ndondomeko yomwe idalipo yofuna kuyika malo osungirako mbiri ya Kamuzu pofuna kuthandiza alendo omwe ali ndi chidwi chofuna kudzamva komanso kuona za mbiri ya Kamuzu. Ife tinapempha ngati abanja kuti malo ano akhale malo osamalidwa bwino, komanso akhale malo oti anthu akabwera kudzaona kunoko adziwe za moyo wa Kamuzu umene udalili. Ndi njira imodzi imene opanga zimenezi ndi kukhala ndi museum ya Kamuzu imene kuyikamo zinthu zimene Kamuzu amagwiritsa ntchito, ngati magalimoto, kandi zovala, kandi chani, kandi chani, kuyika mmene momo. Komanso pakhale ngati library or information center kumene anthu akapita athu makawerenga za Kamuzu, kandi mabuku, kandi zithunzi, kandi mavideo or ma audio, zitha kukhala kumenekoko. Nduna yoona za ntchito zokopa anthu, chikhalidwe komanso nyama zachilengedwe, a Michael Usi, anati ndondomeko ili mkati yofuna kukonza malowa, ndipo izi zichitika undunawu akawupatsa chuma chokwanira. Malemu Kamuzu Banda adamwalira pa 25 Novemba mchaka cha 1997, ndipo chaka china chilichonse dziko lino limakumbukira za umoyo wawo. Mabungwe osiyanasiyana komanso anthu osiyanasiyana ochokera mzipaniso zosiyanasiyana anali nawo pa mwambo umenewu kuti awunikirenso chisankho chachibwereza cha pa March 30, 2021 chidayenda bwanji. Poyankhula pa mwambo otsegulira mkumanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Electoral Commission, a Anthony Mukumbwa, anena kuti pa mkumano wawo akhala akuwunikira zinthu zimene zinayenda bwino komanso zimene sizinayende bwino kuti zisankho zina zamtsogolo zizakhale zopambana. Iwo anena kuti nzomvetsa chisoni kuti zipani zambiri za ndale sizinatsatire ndondomeko yonse yopewera matenda a COVID-19 mmene amapanga makampeni awo. Chisankho ichi chinayenda bwino kwambiri, komabe kumakhala zina ndi zina zoti sinasangalatse. Choyamba, malo ambiri, malo ena makhala kuti ndikovuta kwambiri kukafikako. ndi magalimoto pokapanga ntchito yokopa anthu kavota, kapena kukopa anthu kukachita register. Komanso nthawi zina kumakhala kuti anthu amene taphunzitsa ntchito aja kuti atigwirire ntchito, chifukwa ntchito ya zisankho amayendetsa ndi a commission. Wamkulu woona zachisankho ku chipani cha Malawi Congress, a Elias Chakwera, anena kuti mkumano umenewu unali wopambana chifukwa iwo adziwa kuti ntchito yawo adayigwira bwanji. Ndipo iwo anafotokoza kunena kuti matenda a COVID-19 anakhudza kwambiri imene iwo akadapangira kampeni yawo mu nyengo imeneyi. Ndivomereze kuti ngati achipani ambiri ndithu zinativuta kuti tikhoza kutsata ndondomeko zonse zimene boma lidayika pofuna kuteteza anthu ku matenda a COVID-19, makamaka nthawi ya kampeni, chifukwa kampeni ndikufuna kuti anthu abwere adzamve fundo zanu. Ndiye ngakhale inu mutakhala ndi maganizo ona kuti amwina tikachite mwa mtundu wina, koma ngati muli mchinkuza mawu chonena kuti mufuna muyankhule ndi anthu, anthu abwera ndithu. Akuluakulu a boma komanso ena ambiri ochokera ku Malawi Electoral Commission anali nawo pa mkumano umenewu pofuna kuwunikanso bwino zachisankho mene chidayendera. Ndipo bungwe la MEC lati chisankho chapadera ku dera la phungu pakati pa boma la Nkhata Bay komanso ku madera awiri akhansala Chikwembere ku Blantyre komanso Lalanje ku Nsanje chichitika pa 29 June chaka chino. Malinga ndi bungweli, nyengo yokopa anthu itsegulidwa pa 24 May ndipo idzatsekedwa pa 27 June. Feston Malekazo wadza ndi lipotili. Malinga ndi bungwe loyendetsa ntchito zachisankho la Malawi Electoral Commission, kuwunikira anthu ovota mukaundula ovota mu dera la khansala la Lalanje, Chikwembere komanso dera la phungu la pakati pa boma la Nkhata Bay kudzachitika kuyambira pa 26 May kufika pa 8 June chaka chino. Mkuyankhula kwake, mneneri wa bungwe la MEC a Sangwani Mwafulirwa ati ku dera la phungu la pakati pa boma la Nkhata Bay sikukhala kulembanso anthu atsopano mu kaundula wa mavoti ndipo opikisana akhale okhawo amene anapikisana nawo pa chisankho chimene chinachitika mchaka cha 2019. Sitikulola anyuwani kubwera kudzapikisana nawo, ngakhalenso amene anapikisana nawo 2019 sakuloledwa kuti asinthe zipani zimene angathe kuyimirira. Mwina chimene chingachitike nchokuti candidate akhoza kunena kuti malingana ndi ufulu wake sakufuna kuyima nawo ulendo uno. Ameneyo ndoti ayenera kutidziwitsa ife tonse, kutidziwitsa Malawi Electoral Commission potsata ndondomeko zake zoyikidwa m'malamulo. Mpando wa phungu wa dera la pakati pa boma la Nkhata Bay unakhala wopanda munthu pomwe bwalo lalikulu la milandu la Supreme linati chisankho chimene chinachitika mchaka cha 2019 chinali ndi zolakwika. A Ralph Mhone a chipani cha Peoples ndamene anakamang'ala ku bwalo la milanduli kuti a Simon Vuwa Kaunda a chipani cha DPP sanapambane potengera ndi zolakwika zimene zinalipozo. Bwalo la apilo litagamula kuti panalidi zolakwika, chipani cha UTM komanso Malawi Congress chinabwera poyera nkunena kuti sichikhala ndi owayimirira pa chisankhochi ndikuti athandiza Mhone pa mpikisanowu. Pa chisankho cha 2019, chipani cha MCP chinayimika a Jolly Nyimba ndipo chipani cha UTM chinayimika a Justin Banda. Izitu zikutanthauza kuti pa chisankho chimene chikhalepo pa 29 June alibe mantha aliwonse ndipo chaka chino apambananso. Mu chisankho chimene chinachitika mchaka cha 2019, a Mhone anapeza mavoti okwana 6507 ndipo a Vuwa Kaunda anapeza mavoti okwana 6515 ndipo anapambana ndi mavoti okwana 8. Bungwe la Malawi Bureau of Standards, MBS, yapeza kuti mchitidwe ogwiritsa ntchito masikelo osavomerezeka wakula pamene boma lakhazikitsa mitengo yovomerezeka yogulitsira mbewu zosiyanasiyana mdziko muno. Izi zapangitsa bungweli kuti liyambe kufunafuna anthu amene akuchita mchitidwe umenewu mothandizana ndi apolisi. Mkulu wa bungweli a Simon Mandala ati alimi nawonso atengapo gawo pa ntchitoyi poonetsetsa kuti masikelo omwe akugwiritsa ntchito ali ndi chidindo cha MBS. Patience Lunda wadza ndi zambiri mu lipoti limeneli. A Mandala ananena izi lachinayi pomwe bungweli limapereka masatifiketi kwa makampani osiyanasiyana ku chigawo cha kumpoto. Chikhazikitsireni mitengo yoyambira kugula mbewu ya chaka chino, anthu ambiri amangidwa posatsatira ndinso kugwiritsa ntchito masikelo osavomerezeka M'maboma monga Dowa, Salima komanso Karonga. Tikunena kuti zipindulire alimi, chimene chili cholinga cha boma, tiyenera kuti alimi asaberedwe. Ndiye tikuonetsetsa kuti ma anthu onse amene akugula mbewu kuchokera kwa alimi agwiritse ntchito masikelo amene ali ovomerezedwa ndi Malawi Bureau of Standards. Pakanali pano, bungwe la ADMARC layamba kugula mbewu kwa alimi ang'onoang'ono mdziko muno. Mawu ake, mmodzi mwa membala a board ya MBS, a Joyce Aziz Banda, anati bungweli lipitiriza kuyendera misika yonse mdziko muno kuti lichotse katundu onse osavomerezeka kuti anthu ena ochita malonda apindule. Mmodzi mwa anthu amene alandira masatifiketi ndi a Cecilia Mseteka, omwe ndi mkulu wa Nyaluwanga Farms, ndipo anati satifiketi iyi ithandiza kupititsa patsogolo malonda awo. Iyi certificate imene talandira nikuti business yathu ipitira pasogolo. Atipasira certificate iyi ndikutipasa ufulu wakuti tikozo panga nkhuku zathu ku abattoir nogulisa mu mashops athu, nogulisa kuma customers. Bungwe la MBS lapereka masatifiketi 295 kwa anthu komanso makampani omwe akuchita mabizinesi osiyanasiyana, ndipo 100 ndi atsopano. Pitirizani kuona Times TV. Tibwaso ndi nkhani zina after the break. Tikolole kungonjezera mayunitsi a TNM kuyambira 200 kwacha kapena kuposera pamenepo, mutha kukhala mmodzi mwa mamilioneya mu TNM Tikolole promotion. Chaka chino ndikolola, chaka chino ndikolola, chaka chino. Koma mukaonjezera mayunitsi ndi 100 kwacha kapena kuposerapo, mudzilandira mabonus oyimbira foni, SMS kapena data pompopompo. TNM, always with you. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in three flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen. Lero ndi May 14, tsiku lomwe Amalawi amakumbukira moyo wa mtsogoleri oyamba wa dziko lino, Ngwazi Hastings Kamuzu Banda. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Come back home to break their stupid federation and to give you, my people, the Africans of this country, your own government and independence. Moyo wa mtsogoleri woyamba wa dziko lino, Dr Hastings Kamuzu Banda, sumadziwika mokwanira kwa Amalawi ambirife. Kwa ambiri umamveka mosiyanasiyana, ndipo chifukwa chachikulu nchakuti mu nthawi ya ulamuliro wake kunali koletsedwa kufufuza kapena kukamba mwachindunji mbiri ya moyo wake. Ngakhale zili chomwechi, Kamuzu anali mmodzi mwa anthu oyamba kudzala maziko a dziko lino limodzi ndi Amalawi ena omwe anagwira ntchito yotamandika pothetsa ulamuliro wa azungu. Kamuzu analamulira dziko la Malawi kwa zaka 31, ndipo mbiri ya moyo wake ndi ntchito zake zimakumbukiridwa pa 14 Meyi chaka ndi chaka. Freedom! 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 Ufulu! Ufulu! Mtendere! Umoyo wa president woyamba wa dziko lino, Kamuzu Banda, kuti tiumvetsere bwinobwino, tiugawe m'magawo awiri. Poyamba, pamene anali munthu wachichepere, kuchoka ku Malawi kupita kukaphunzira. Gawo lachiwiri likhale limene anabwera ku Malawi kuno kuzalowa nawo ndale, nkusanduka mtsogoleri woyamba wa dziko lino. Magawo awiri amenewa ndi amene akhoza kutipasa chithunzithunzi kuti kodi Kamuzu Banda moyo wake unali wotani tikamuyang'ana ngati munthu. Ngati munthu aliyense, Kamuzu anali ndi makhalidwe ake ena omwe anthu sakanawamvetsa. Kamuzu ali ndi zaka pafupifupi 7, 7, anali akuphunzira sukulu ya mission kwawo ku Kasungu, ndipo pamene anafika zaka 16, 16, iye ndi malume ake anapita kunja kwa dziko lino. Mchaka cha 1924 Kamuzu anapeza scholarship yokapitiriza maphunziro ake ku Wilberforce Academy ku America. Uku nkumene kulimbikira komanso khama la Kamuzu linaoneka kumbali ya maphunziro. Iye anachita maphunziro aukachenjede a political science komanso history ku Chicago University. Anachitanso maphunziro ake aukachenjede a udotolo ku Meharry College, ndipo kuchokera ku sukulu za ukachenjede za Glasgow ndi Edinburgh, Kamuzu anapezanso matsamba ena a maphunziro ake a udotolo. Kwa zaka 17, 17, Kamuzu anagwira ntchito ya udotolo ku Britain. Uku Kamuzu anadziwika ndi ukatswiri wake wa udotolo komanso ntchito zachifundo kwa okalamba ndi osowa. Kamuzu ankakondanso ana. Chikondi ndi nsangala pa ana zinaonekeranso pamene iye anabwerera nkudzakhala kuno ku Malawi. Kamuzu ali kunja kwa dziko lino ankathandizanso pandale, maka pa zachuma, kuti anthu aku Nyasaland alimbike pothana ndi ulamuliro wa azungu, mpaka pofika 1958 pomwe iye anayitanidwa kudzathandiza komanso kutsogolera ntchito yomwe inalipo yothetsa chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland komanso kumenyera ufulu udzilamulira. Utsogoleri wake unaoneka kumbali zonse pakupambana komanso kufoka kwake. Kamuzu anayendetsa dziko la Malawi kudzera mu ngodya zinayi: kumvera, kukhulupirika, umodzi ndi kusunga mwambo, ndipo iye ankakhulupirira Tchalichichi makoma anayamba kulekana, koma iye anachita ntchito yayikulu kwambiri pamene anatenga ndalama zake zochuluka kupereka ku tchalichi cha St Michael and Angels kuti ntchito yokonza tchalichi ichitike, kotero kuti tikamaona mkati mumene ntchito inachitikira timakumbukira angwazi Dr Hastings Kamuzu Banda. Mkulu wokopa anthu mu chipani cha Malawi Congress, a Moses Kunkuyu, amenenso ndi mlangizi wa president pa nkhani za mafumu ndi chitukuko cha kumidzi, wati Dr Banda ndi wadayala maziko okhazikika dziko lino ndipo nkoyenera kuwakumbukira. Monga muja ananenera abusa polalika, ananena kuti kukumbukira anthu amene adachoka kuno atagwiranso zintchito zina kusiya mbiri ndi chinthu chimene ngakhale m'Baibulo chilimo. Ifeyo ngati Amalawi tikuziona zinthu zimene tikhonza kumanyadira tikamaziona kuti kodi ena adagwira ntchito mdziko muno. Mukaona maziko amene adakhazikitsa Dr Hastings Kamuzu Banda ndi maziko amene takanika kumangapo ngati dziko, takanika kupitiliza zinthu za mtundu umenewo. Muyang'ane mbali kaya za chitukuko cha misewu, mupeza kuti msewu umene udamangidwa zaka 40 zapitazo udakali olimba kusiyana ndi msewu umene umangidwa zaka 10 zapitazo. Muone nkhani za maphunziro zimene mayunivesiti athu, nkhani za umoyo ndi zinthu zimene zidakhazikitsidwa kalekale zimene mwina ngati dziko takanika kumanga pamaziko amenewo. Chaka chino tikuona kuti anthu akubwereranso ku nkhani yokhala ndi chakudya chokwanira, koma tikakumbukira zimene maziko ake adakhazikitsa ndi Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Dr. Banda adamwalira mchaka cha 1997. Bambo wina wa zaka 80 zakubadwa m'boma la Chikwawa adachititsa chidwi anthu ambiri masiku apitawa pamene adamangitsa ukwati oyera ndi mayi wina wa zaka 74. Bamboyu, Ledison Chivunde, adati adaganiza zokwatira mayi Mary Divala bungwe la chifundo lina litamumangira nyumba ndipo amaona kuti sangakhalemo yekha. Isaac Salima afotokoza zambiri. Kwa ena zinkaoneka ngati sewero pamene sabata yatha gogo wina wa zaka 80 komanso wina wa zaka 74 adamangisa ukwati oyera Loweruka sabata latha. Nkhani za malonda komanso zina zonse zidayamba zayima kaye pamalo ochitira malonda a Ngabu pamene awiriwa amamangisa ukwati oyera. Zonse zidayamba pamene bungwe lina la chifundo la Pashelo Charitable Trust lidamangira bamboyu nyumba ndipo iye adapemphanso bungweli kuti limuthandize pomupezera mkazi malinga ndi kuti sangamakhalemo yekha nyumbamo. Poyankhula ochokera m'mudzi wa Lapozo kwa mfumu yaikulu Ngabu, a Chivunde adati ndokondwa kuti apeza chikondi kutsatira imfa ya akazi awo zaka 20 zapitazo. Yayi, ine ndikukondwa ndiponso mtimanga usangalala bwinobwino kuti anandipangira chifundo kubasi panalibe pogona pene pacho. Yakuyenda bwino kwa basi nsoto moyo wanga ukuyenda bwino kubasi, palibenso kapena kukhumudwa mumtima mugopena kuti maganizo ena, iye ukuyenda bwinobwino. Naye mkaziyu adayamikanso bungweli kamba kuwakumanisa komanso kuwapasa pokhala pabwino. Mkulu wa bungwe la Pashelo, Aferia Maloya, adati ndokondwa kuti cholinga chawo chilichonse, zovala adalibe zolongosoka, pakuti mwamuna sayenera kukhala yekha ndipo achivunde posatengera zaka zawo sakuyeneranso kukhala okha. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wabwereza zakuzipereka kwake pa nkhani ya ulamuliro wabwino. Bungwe la MEC ladandaula zakulephera kwa Malawi kutsatira ndondomeko zopewera COVID-19 pa nthawi ya chisankho chachibwereza. Mu nkhani zina, bambo wina wa zaka 80 wachititsa anthu chidwi atamangitsa ukwati oyera m'boma la Chikwawa. Kumbukirani kuti mutha kutipeza ndi nkhanizi ndi zina zambiri pa makina athu pa intaneti pa www times malawi, pa Facebook pa tsamba la 360 Times Malawi komanso at Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi pafupi, khalani motalikirana ndipo anzanu, khalaninso ndi anzanu, muvalenso maski. Kumbukirani ndi nthawi ya COVID, muziteteze. Munali ndi ine Miriam Mtambo. Define your surroundings with the color of your choice. Make it warm, creative, friendly, and vibrant. Coat textures. Durable color options. With up to 1,200 color shades to choose from. Be it economy range or premium range paints, innovative paint and color technology in every drop. Available in Blantyre, Build Africa, and Limbe Corner Mart Building, and in Lilongwe, along M12 Road, close to Gateway Mall. Tropical Paints, your world in color. Special scholarships available at UNICAF University for bachelor, master's, and doctoral degree programs. UNICAF University is accredited nationally by the NCHE and internationally by the British Accreditation Council in the UK. Enroll for internationally recognized degrees at a fraction of the cost, with the special scholarships available for the April June 2021 intake. Feel safe knowing that your online studies with UNICAF University will not be disrupted by measures for the pandemic. From enrollment to graduation, everything runs smoothly online. Don't miss this golden opportunity. This offer is only valid until the end of June 2021. So apply today and get a free tablet when you register and pay the required deposit. Ring 01755333 or WhatsApp 0993 907002 for more information. The board chairperson, board members, management and staff of Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, join His Excellency the State President, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, the State Vice President, Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, and the entire Malawi nation in commemorating Kamuzu Day on the 14th of May 2021. MERA, regulating energy for sustainable development. Introducing the grand corporate album launch of Anandimenyera Nkhondo by Malawi's female golden voiced Hannah Kadamanja. Oh yes, all roads in Blantyre on Saturday the 22nd of May 2021 lead to Golden Peacock Hotel, as from 6 p.m. the star in the making is bound to make history. And on the 29th of May, around same time, Hannah Kadamanja will be at BICC in the capital city, Lilongwe. Join us for a night of music and dinner in Blantyre by buying your singles ticket at 50,000 kwacha, couples ticket at 75,000 kwacha, and VIP tickets at 100,000 kwacha. Joyful Souls will also be there to make the night even more special. Lilongwe, buy your tickets at 15,000 kwacha and VIP ones at 25,000 kwacha. You will also be enticed by a special treat from Shama Vocals and the Great Angels. Go buy your tickets at the following places in Blantyre: Kips Blantyre Restaurant, Nyambada Puma Filling Station, Total Filling Station, ShopRite Puma Filling Station, Golden Peacock Hotel, Individual Protocol Team, and in Lilongwe, the tickets are at the following places: Modzi BICC Center, Acres Gateway Mall, Puma City Center, Puma Maula, Shinaz Closet City Mall, Anandimenyera Nkhondo. Hannah is music. Sangalalani ndi Zuku nyengo ino. Madikoda akupezeka pa mtengo wa 14,000 kwacha. Seti yonse tsopano ikupezeka pa mtengo wa 25,000 kwacha yokha basi. Kodi ubwino upose apa? Pa Zuku mutha kupeza Times TV, MBC TV, Zodiak TV, Mibawa TV ndi Rainbow TV, machanelo ankhani 1443. Zuku, amazing digital TV.